Horasma dihita saluhutna hurian itu hadda adorang sotapuka parmigota martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Merende mahita. Marhiti-hiti goar ni debata ama dohot goarnya nakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni ton di purbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Hisap mahamu songon poso-poso na baru tubui disusun na denggan na somangaci asalam gada hamu marhiti siani molo tungnunga didai hamu basar ni Tuhani puji hamuma di bata hagugutai olopon hamuma di bata ni si Jakob. Haleluya. Martang yang mahita ali Tuhan Yesus sasada hodo si Pangulo padombuhon jolma doho di bata hupuji hami guarmi jala hudok hami mauliate tuho alan saluhut na binahidmi patupahon hanguluan nami saidongani mahami marhite-hite asini roham asa hupikiri hami tottong natinaon mu dohot hamamatem asa huarsakon hami dosa nami jala asa tubuh di hami haporseaw nasitong jala nasa marroga holongan hami huhut madok mauliate tuho asa olo hami manguton ho roli hamatean ali Tuhan Yesus di ho matama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut kuria naung tinubusmu marhite-hite mudarmu nabadiai olat nion roli salileng nililegna. Amin.
Pati ni debata, di Mungguta, di Bagasan Sadarion, Imana pati parjulu, dohot lapatanna. Ahu do jahuba di Batam, ninna di Batata, dang jadi marakup ahu bahenonmu di Batam. Dia do lapatan ni odo. Ikon ubiar rohata jala humolong, jala upos mida di Bata, asamida nasa na adong. Ido sahatna, atong martang yang mahita, mangidu gugu tu di Bata, laho maulahon pati nai. Ali Tuhan Dewata, saya pargugui mahami, mangulahon laho barto pati mi. Amin. Martang yang mahita manopoti dosa tanda gudangi tuadupan di debata. Ali debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tujulom. Huhilala hami rikot doa sini roham di salut hami halak pardosa. Alani ido bain naho basirep hami diri nami sadarion di julom. Jalahu partopot hami. Tung na jot do hami manibil siyan akadalam muna badia songon biru-biru na lilu. Sayunang pabali hami siyan julom ala ni dosa nami i. Aidang di halobohon roham hamatean niya kapardusa. Alay hamubau ni rohana dolomo ni roham. Asa mangudu. Sesa masaluhut hagiduhon nami. Dohot pangalasyon nami. Marhiti-hiti pangudu nami. Nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasini roham di hami. Marhiti-hiti panidangyon dohot hagugol nito di perbadia. Asa tarapul situtu rohanami majoho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin.
Tapi gima baga-baga taringot tu hasesan di dusata. Songonod dohatan ni Tuhan Jahuba. Nunga diar sahiho ahu marhite sian akka dosam. Jala nunga di lojaiho ahu marhite sian akka hajahatonmu. Ahu tutu. Ahu sadiri manelesei akka pangalausim. Alay ni hadiri oku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debatan na di gijang. Amin. Turupok epistel di minggu sadarion tersurat di poda 10 ayat 10 sahat tu 20 tajahama margat di pasori manang isen atau tong marholong di roha ima ale-ale alai tak tuk-tuk di hagogo tabe yang godongan situtu. Maka holongi dosa do manang ise na maka holongi pargulutan halak na patibo pituna mangalului hamagoan. Ido sahatna martua do halak na ubege hatan ini bata jalan na upeopsa. Amin. Tindak ko maha porseaw tay songon na hinatindak ko ni dong atas ha porseaw di salupor tibion rap mahita madok
Au persea di debata jahuba, ido ama pargugo na sohatu dosan, na tumapalangit dohot tano. Au persea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai, iman na tinubuhon di Samaria, nagabagabia siaton di porbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaw nabirnit, di panguhuman di Senatus, na mate tarpajal do ibana di hawapin silang, na tuan dua toru dung ditanong, na mulak mangudu dari patuluhon, na manait tu surgo, lau hundul tu syamun di debata jahuba, amanai pargugu naso hatu dusani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanaon, manguhumi halak na mangudu dohot na mate. Au persea di ton di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesan di dosa, dohot dihatai naman dok, mulak mangudu lo sogo daging halak nang mate, dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Tapi gima titing masa di huriata. Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 10 April 2021. Sada, gor ni minggu kuasi modo genetik, songon poso-poso nai baru tubuh. Topik minggu, pajok jong parsauran na marsi halongan. 2. Padidion Nabadia, Sadarion, Minggu 11 April 2021. Patu paon ni huriata do padidion nabadia di parmingguan pukul 8:30. Torop ni dakdanak nama dohoti padidian ni 3 halak. 2 halak dakdanak bawa, dohot sada dakdanak boru. 3 dakdanak nasorang. Di bahasa-bahasa tuhatta do sada dakdanak bawa di keluarga Tesalwinata, Inatai Maria Odora boru Pajetan. Nah, di hari Selasa 6 April 2021, alamat Jalan Suprapto, Gang Muhammad Ali, nomor 3 RT 2 RW 3 sektor Parserahan. Hipas dodak danaki suak songoni inang naturasna. 4. Ruas napida mulai sadarion Minggu 11 April 2021 nungga pidda huria keluarga sada Erwin Panggabian SS Inatai Erna Borus Tumorang dot sada dak-dadak pidda huria tu gereja HKBP Citra Indah Jonggol Distrik 20 Walu di Boskap. 2. Rikson Silitonga Inatai Pitri Ropumas Borusinapela dot 2 dak-danak pidda huria tu gereja HKBP Citra Indah Distrik 20 Walu di Boskap. 5. Fungsionaris Manang BPH baru. Nah, di hari Selasa 6 April 2021 nungga diputuson di sermon Parhalado pagati fungsionaris gereja na mengundurkan diri di rapot huria na salpu. Parhalado para tahun ketua 2 halak anggota bendara huria anggota Dewan Koinonia dot ketua Dewan Marturia rapat Parhalado mamutuson dot manotopon pelaksana tugas Parhalado parar tahun situa S. Sijabat bendahara huria situa LP Munti ketua Dewan Marturia situa M. Pakpahan Gabi fungsionaris na definitif pinangido tu fungsionaris na baru asa melengkapi keanggotaan na hobar tu haputusan di sermon Parhalado hari Selasa 10 April 2021 patu pautan ma serah terima tugas yang pengurus lama manang na mengundurkan diri tu pengurus baru. 6. Pertanyaan sektor live streaming. Pertanyaan sektor secara live streaming hari Kamis 5 April 2021 masuk pukul 10.30 nama Hakusuton sektor Halim Kampung Makassar. Pinanggido tu ruas
Nah, di sektor Halim, Kampung Makassar, asaro madohoti pertanyaan live streaming. Link ibadah pertanyaan tersebut akan di-share melalui situs sektor 30 menit sebelum ibadah. Dan dimohon kepada jemaat agar men-share link tersebut kepada jemaat lainnya. Warta cetak warta bacaon onma undangan resmi. Pitu, gerakan Rp1.000. Sadarion Minggu 11 April 2020 sada di sude ibadah papungu peliat tujuloni langgata do hita marhite amplop dalan mengurupi dana pensiun HKBP. Las marwata lau pasahaton peliani. Walu, kebaktian online. Pinangido tu akaruas na di bagasan proses rapid test manang swab asa sian bagas nabema madohoti kebaktian minggu melalui online manang channel YouTube HKBP Sutoyo. Sia sumbangan ijalo do sumbangan bunga altar sian keluarga HBH Storus Inang Boru si Mare-Mare. Sektor Halim, ucapan syukur atas berkat dan penyertaan Tuhan untuk keluarga. Lahu pasikopot titingon boy mataja di acara cetak songoni masa ni tikting di minggu sadarion.
tapasahat ma peliata sadawi huhut mahita marede. Nang barsilon ng manang diyabe
nang di diape aku tokong ingoti iur marsinonda idoni igil ni Jesu tokong marsinonda anondang doa tuduh si songo Tuhan dai diur marsinonda idoni igil ni Jesu panondang doa tutu damai ni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Dihamuna kadongan saha porsiaun di bagasan Kristus Yesus tatangihon majoloha tani debata nagabe jamita di parminggot dasadarion imana nienet sian ulaun niaka apostel bidu opat ayat 32 tol hasrodi ayat 37 songonon mahatana takasma tapai hutihut di bagasan rohat tabi alai saroha saulu doaka na porsea na sapunguani jaladang adong nanggosada sian akka paradongan namadok hapujungan na artanai hato padoi saluhut na dietong. Jadi marhagogo si tutuma aka aposteli maka tidak kon haheheon ni Tuhan Yesusi. Jalatung lomo si tutudo rohani halak mida sude nasida. Aidang adong manangi senasida hurangan. Ai ia adok pesian nasida parhauma manang parjabu digadi sidoi. Dungi dibuam ma tuhor ni nagidadis nai. Dipiakon mai tujolo niak ka apostel. Dungi disagihon nasida mai tuaka nahurangan. Jadi adong masahalak lepis yan pulo Kipros. Ima si Joseph naginuar niak ka apostel si Barnabas madok anak ni pangapulon. Digadis mahau magulat na. Dibuam mahepengi laos dipiak kon matujolo ni akka aposteli ido sahatna. Dihamuna kadongan saha porsiaun di bagasan Kristus Yesus olodora hita nuaingon marningot masa lalu taringot tu parnguluota. Songo dia hinadengkan di parnguluon uju met-met hita uju baru manang mamukka mamoto taringot tu parrohaon dohot akka persauran nadenggan jala laos akka sudut natumua bera di huriaon boido bernostalgia marningot songo dia uju mamukka huriaon nasida. Songo dia ma nasida laho padimudimun, laho pauliulihon, laho pature-turehon pembangunan ni huriaon manang garejaon. Totu molotaingoti sadahal naboi tapastihon buasa boi marune manang denggan sahatro di bagasan tikion ima ala adong sadani roha. Ala adong saroha sapikiran. Ala adong naso mangaiton tudirina sadiri. Alai bahkan memberikan perhatian lebih taringot tu huriaon. Jala ulo dora gabi ditongani jabu do
nagabe sipata martokar met ala sayholan padimud-dimun huria ujungna gabe adong masipata tikina humurang tujabu gabe didok marupani itu amattai igarizei mahumudum inna rupani manaksoi tuinatai didok sediaho sanggareja isi mahumudum ima jabum inna rupani ido alaniaha nasoi parroha hobbe keluargana bukan alai natubu di bagasan rohana ima bohama asa denggan bohama asa une jala bohama asa tarida harajau ni de batamar hite hapataran ni huria jala molota jahat turpuk di bagasan sadarion marhite padohan alai saroha sapikiran ada daya tarik gereja ataupun ada daya tarik jemaat pada awal mulanya. Nah tarida di bagasan turpukon buasa adong daya tarik neha Kristeno ni dimulanai aladang adong tokoh besar yang menarik perhatian dan dia tidak mau disanjung dan dia tidak mau menjadi orang yang nomor satu atau dia tidak mau menjadi orang yang disanjung-sanjung. Dan adong si torok pertubu ni nasida manang boy do honor rupane isian sudut dia pe organisasi sosial dia pe manang na hutasia dia pe dangadong nagabe dominan disi jala dangadong natar barita jala nasida mangulu manang merdalan hak Kristenoni dang alani poda haporsiaon manang dogmatik sasitongna halak napistar do halak junani manang halak gorik di hati hai dohot halak Yahudi. Tetapi itu bukan merupakan satu andalan mereka. Manang sada hagogoon ni nasida molohami halak gorik adalah orang yang berbaur dengan filsafat sehingga kami dipandang menjadi orang pintar. Jala molohami halak Yahudi ima parugamo na mauliutus sehingga mereka tidak memandang rendah orang-orang yang tidak ataupun nasomar hapor siau tobe. Alayah hado nama bahin nasida tertarik daya tarik mereka adalah cara hidup yang berbeda dari orang yang lain. Cara hidup nama rasing sian aka jolmana asing sehingga dapat kita katakan ada nilai tambah. Nalomo dorohama mereng jolma na adong nilai tambah. Contohna sarupa dohita rap ubotosa maredde. Alai adong don nabui mangajari kur. Ima nilai tambah di ibana. Mungkin bui sajodo dohonotta namar kuri, namar reddi, namar siajar kuri hita. Juma godo manang dumenggad dope iba markursian diriheni. Alai ala adong nilai tambah di diriheni di pangajari kuri. Gabi dohonon mai rupani. Gabi adong nilai tambah, gabi adong si halas sonoton sian ibana. Molo didok adong nilai tambah adong hasurungan na. Jala odo nang di nang kursi luluat sa sitong na di tonga-tonga ning ulun. Molo gabi halak Kristen hita, molo gabi halak na porsea hita, molo huria hita, ahado hasurungat ta sian halak na asing. Ahado hasurungat ta sian naso Kristen, ahado hasurungat ta sian naso manad dari bata, ahado hasurungat ta sian naso makaporsiai haheheon ni Kristus Yesus. Setiap orang akan merasa tertarik menjadi Kristen jika ada nilai tambah daripada kekristenan tersebut. Apatanna mulo masih holjol mama merek kita alana adong do nilai tambah di kita. Sehingga supaya kita menjadi ataupun mempunyai dan memiliki nilai tambah, namar lapatan mulai membenahi diri kita sendiri. Itor tersentuh nakaning itor taringot. Holad dehoninata kainata naking dengan nyanyian kumulai dari diri sendiri. Sasitong nalaho mabahin nilai tambah dang tuntutot ta jolma. Mabahin nilai tambah dang tuntutot ta halak na asing asa adong nilai tambah. Sehingga
Ketika ada nilai tambah, orang akan semakin tertarik. Jala jujur mah, sudah do jol maon, pitor lomo rohana mula dong nilai tambah. Itu kan? Jala, tak pola paksau jolma, lahu makaholongi iba, mulaong nilai tambah niba. Tak pola paksau jolma, lahu las rohana mamereng iba, mula dong nilai tambah. Tak pola songon hatanya dia te, holongi yau, ina rupani kan? Bah, tak pola saya dohono jol betul jol masong ni, mula dong nilai tambah niba. Dalam setiap orang pasti secara logika setiap orang akan mengasihi sesamanya jika ada nilai tambah. Ainak penyan oto bayon alai burju, lomo do rohame mereng bayonin na. Oto do alai burju, ima. Bayak kok kamu majo na oto alai alani burju na lomo rohani jol mamereng ibana. Alai mulo adong nilai tambah na negatif. Sabuha-buha pe malotta, maloro niya bayon. Alai juk ketian nina. Ipa siding jol ma dituan nami. Laos manang boha pe di dok. Ay buasa, ay buharo juga nina. Beh, sehera na holap bayo do na pistar ipurtibion nina. Na yato ngodo haro hola non no pistar. Di atas langit masih ada langit hidut dong kan. Nah. Dan pola paksao dongan laho makahulongi iba. Alai pola hidup, cara hidup niba dosi padeng ganon. Cara hidup, dohot cara berbicara, dohot gaya niba, dosi padeng ganon. Imana tari desian hak Kristenon na parjoloi pola adong penambahan halak Kristen 500 halak di bagasan sadari. Ulaun opat ayat opati takas didok. Alai, gabe porsea do torop siat akanong ubege jamitai. Pola gok 5.000 torop niaka bawa nagabe porsea. Kita akan diperhatikan ketika kita mempunyai nilai tambah yang bisa membedakan kita dengan orang lain. Tarsongo dia mai sikap hidup lebih baik, cara berbicara yang lebih sopan dan lebih baik, parbinotoan nadu menggan. Sangado atarsongon na anti, sangado atarsongon na dang lomo rohani jolma mamereng halak batak alaniaha, ala gugu-gugu suarana. Sairip puna muruk, sairip puna berbedai. Alai, gabi lomo mamusero hana dung diboto haro haun nai. Ay halak batahok kabe, hola suara nioddo belga, anggotung rohanion, soina ma burjuna. Alana halak batako si pata, ahana hiatahon, ulu dadang diulahon, ido kan? Ay mulo muruk halak batak. Tuan anak kona kok upamati hodain na sona sao ipamati ade itu dah itu kan jala mulu berbedai namar saripe harumati ho inna tua matai alai duk saha ijabu hamang sotuk sao don nom mati inna itu kan anggo hatana suina makasarna alai anggo tung rohana sasitong na tung labok go anggo parrohaun ni halak batak alani ba tapaturuhom marohana labbok idah ade nak pigugu suara alayang gorohai labbok do buasa boy nasida songoni buasa boy huria ina songoni buasa boy halak na porsiai songoni ala digo hitot diri batana sida di bohali Jesus nasida dang marhuaso tod di haportibio di nasida mangulah bartu ulauna jala ha kristenonipe dang dibain nasida songod daul lalap ni nasida tetapi yang menjadi utama. Ini yang menjadi perhatian bagi kita amang inang doh sudehita na pungudison ha kristenon unang ibae gabe daul lalap ade satdabi angabui biau noaeng aktif di gereja puasa alang peciu nau inna bah babohado gugunin na peciu benoeng gereja naroha masih pata ade habetik kisobat cium, tangilian rohana tuhuria, jangan. Ade, jadi unang gabi bayi natong huriai songod daw lalakma, mengisi waktu kosong. Ade, batuhani piolo don songoni, ay hope dah, mengisi waktu kosong do, aupe mulo suarong manunulauku, baru huparwaho koina, habe terus do mangulau-ulau Tuhani kan? Apakah kita mau dengan hal yang demikian?
Alana mulo daw lalap do tabay ni marsipata-sipata ma. Mulo hira parau pangomuan bani ulahon. Mulo so hira parau pangomuan do. Bedang ni ulaho pinasiding. Abesa sitong na hitungan matematis. Mulo na marhuriaon matematis dah. Matematis. Sipata harugiat do kan? Ido kan? Romak kainata. Iko borhak may mana jam tulu sa jabuna ipe. Borhak ma jam tulu sa jabu. Sahat tu gereja margurede. Mulat memuse sa jabu sian gereja tu jabuna ngasahat jamuelu. Tiki bolong piga jome. Sasitong na hitungan matematis. Roma merminggu. Iko negarar ma ongkos na ro tu gerejaon. Igarar ongkos na. Hape ikon pabungom mamuse pelean. Hamu mawazo mangetong-etong. Sadia may bek kamu tu peleani. Opat kantongi. Bah. Ngamoro na sa unuangon. Ni ngomma molo hitungan matematis. Alaidang tusihi talaw na. Jala memang ido didok dia itu walu ay jalon muda do haguguan nito di perbadian na songgot tuhamu gabe si tidangiku mahamu di Jerusalem doho di Sadok Judea doho di Samaria sahat ro di ujung ni tanoon. Jala gaya hidup yang dipenuhi Roh Kudus, gaya hidup yang disenangi banyak orang benar ade. Molo kajol managinohan ni tod di debata lomodo rohania ka partigor mamereng jol manasongoni alai molo akka jolma nasay margelo ki rohana juddo rohana mamereng jol managinohan ni tod di porbadia. Karena orang-orang yang tidak mau hidup benar kupingnya akan merah ketika mendengarkan firman Tuhan. Hiadu berek kamu songon film adong analogi na film mului bagaimana suarani kur manang suarani edde ha Kristenon itu ribayat do rupani di filmi marmera ma buhinaon marmera do pinggol laun sibata kaluar matimus ya pinggol lau budi ala nijuk ni rohana ido mulozol mana solomo rohana di pangulaun ni tod di ni debata cu do rohani marrara do pinggol li ubg jamita. Alai mo lo halak nasotikos dodang di halomoni akan hinalomohon nitod di nebata. Saidolomo dorohani marni dahuriai gutur. Sailomo dorohani marni dahuriai gaur. Sailomo dorohani marni dahuriai hosa-hosa. Mate-mate ini. Anggui lomo marohana. Jaladak kolani molo di episteli nak kening didok martopap dui ate. Bersuka cita. Asano aing pedihamuna kadongan tersongot dia mangulu hak Kristenon di bagasan kehidupan masyarakat post-truth yaitu budaya politik masyarakat yang perdebatannya lebih mengutamakan emosi dan keluar dari inti kebijakan. Selain itu poin pidato ditegaskan berkali-kali tanpa mendengarkan balasan yang berbobot. Idono aing kehidupan di jolma post-truth ade. Saya merbusa-busa api, manang saya menggugupi madokon akka sidalian, manang akka hatorangan na berbobot, tetapi dia tidak akan mendengarkan itu. Alaniaha, karena memang dia mengutamakan emosi dan juga keluar dari inti kebijakan. Karena dia membenarkan dirinya sendiri, alana ibana mandok nasi tongdo ibana, masyarakat lebih percaya kepada perasaan emosional dibandingkan data dan fakta yang sudah ada. Maul dotar jalorohanai. Habenani dok nak petikos dang dihapor siai. Jaladang terjalorohana alaholan maka mangasahon pakilalaan na. Ido satabi atarmaul makatai dohot akka parupuan. Alania ha parupuan ninna satabi da mulo toho hamuman non nabadoki. Parupuan lebih mengutamakan perasaan daripada kebenaran ate. Ido dah. Si roha inna rupani. Naksongo ni asiroha ni narupani. Jadi dia tidak mengandalkan kebenaran.
Ujungna olo mauporseaan manang upos rohana tu gabus naung dihalason. Sian hasitongan naung adong. Unang-unang naung madabu manang digohi tod di haportibion. Dang betod di nilibata. Bandingkan dengan orang tua kita yang lebih dahulu dari kita. Molo marbarita manang marturi-turian manang makatai hita doh na tua-tua. Buido jonokian akka opung namarhaha maranggi ate noaing bohado buido pe jonokian noaing akka opung namarhaha maranggi karena mereka satu tujuannya asa dame keluargaon asa mardame sonang keluargaon jalatad dan ihuria na parjului ima na parjulo sa hali di dok nakkaneng adong panatapan na sarupa saroha sa uluan sa pikiran omma na patubuhon hadengganon ni na sahudulan akka na marhara maranggi idama denggan nai jala sonang nai molodung bungu akka na marhara maranggi. Apa yang akan mereka alami berkat-berkat itu akan datang. Lasmanang bohape tadok molonung ngado patok tang pasoal dijabu petadok rezeki pe olodo dang ro pangomo ape olodo dang ro contoh patok tang mahita manang berbeda ma dijabu suami istri pas na berbadaon adong mamanutuk pitu hape neng manaruhot si panganod do buka sebetul ina homa buka ina buka jo, homa buka amang. Ujung nga, dang ray buka pituon. Mula manaubot si panganonon, isi na luangan. Baki luarga itu na luangan itu kan? Elani aha, alana ngase rohana di patujulu. Ngase holad diri na di patujulu. Ala nijuk ni rohana mamereng inatay, manang najuk ni rohana mamereng amatay. Mula ma si lehon-lehon nakin. Gabidak sao be dialang luangan ma ahado nama bain alaha porsiaun na dos parhaha maranggion dalaan ni parmudarup be parhaha maranggion ni dalaan ni partuturob be dang alana sarupa ulau be dang alana sarupa be hobi dang alana huta na sarupa be jala bahkan mereka tidak mengedepankan iman yang sama gabibui mamarsaur nasosaha porsiaw pibui do marsaur dan gabijut rohana mabigi akka nagabiha porsiaw ni dongan ala taingot matsay bidang do portibion amanginang dan kita tidak hidup pada satu titik saja tetapi kita hidup di beberapa titik jala titik nataguari i matsay bidang jala dang dusi pata dohot hita alani gabe tarjalo hitama padohan ni Apostel Paulus na di Galatia 6 ayat 10 atong bisan sari-hari dope tahulahom manadenggan maradupon halak saluhut alay gumudang matudongatta saha porsiahon idonakin inang eddetay eddenya kainatay kumulai dari diri sendiri tamulai sian huriatta tamulai sia jabutta tamulai sian komunitas na met-met dihita masuk matuhuriaon dungi gabibui mahilalaon ni halak na asing. Jala na padua hontad dan ni huria na parjului jala ido harapat tasahat rodi sadarion ima mengewajantahkan stewardship atau penata layanan semua melayani. Di Batujolo pakobasion laheo paheheo saluhut potensi ni ruas ni huria lahu pembangunan ni huria. Jemaat berperan melayani sesuai dengan potensi yang dimiliki bersama. Adong na melayani marhite marbarita nauli kesaksian na margogo situtu mega superpower margogo situtu maaka apostoli adong na melayani marhite talenta gogo tikki na adong na maredde makubasi akana pugos na yatim piatu adong na marmusik adong makirpasi bahkan seksi rebo pe adong ate riko dotok seksi rebo dah ate adong marhite na mga lehos sinamot na manang sinadongan na jala gudangdo na diguari marhitei
adong rupani sinamot, adong namanubakon gogona, adong namanubakon tanona dohot lan akana asing. Contoh nanatarida di ayat 36 dohot 37 sahalak lepi sian pulo Siprus manang Kipros ima si Joseph alias Barnabas di pelehon tuhor ni haumana. Begitu luar biasa sebenarnya. Jalan apa tuluhon natarida sian huria ima pasidikon superioritas tetapi pahehehon egalitarian ate. Yaitu egalitarian, yaitu kecenderungan berpikir bahwa seseorang itu harus dilakukan sama pada dimensi agama, politik, ekonomi, sosial, ataupun budaya. Orang harus mendapatkan yang sama atau diperlakukan sama atau juga menerima hal-hal yang sama dalam beberapa hal. Jala asabui mago na superioritas dan hidup dalam egalitarian bersaudara dalam Yesus. Alania hadohami rotuson, alani di bata ate. Alania hadohamu rotuson, tuhuriaon, alani di bata, dadalani paditana ate. Alania hadohamu rotuson, dada alani situana. Alana boido terbukti haruan ni sahalak tu sadahuria molo alani seseorang, bisa saja dia itu tidak jemaat yang bertumbuh. Contohna Roma rupani dongat tubuku siakitan. Manang nasihat dia maun. Tinggal ma di sekitaran ni gerejaon. Bah ayong gisan dongat tubuh bain ani dapat tomma. Bah margado bang marga songono. Bah marporhoma martaroboma. Ai idia doho margereja. Badang ang gopein na. Ay dak songo ni dawah ni ngorupani. Jadi baman daftar mahotong tuha KBP Sutoyo ningom marupani. Ay waharu apa se koman daftar. Ay dia ho puang. Asahong mga toy. Deido bay daftar rodot tok saut. Mardalam manang 3 tahun ate. Ay dakya ni dia margasihani ba inna rupani. Nama daftar nama sahay na binuan ni paditayin na. Wido uzungay dapat tomma. Ay hoso ya terida hoy dia dong ngamili bebek ko na. Ay butida ba. Ay hui ngot do nani do me. Ay dia ho asawang mga toy. Jadi sa saunari dangay dia do piawin na mana rupani. Jadi holani do alasan na. Atahe ayang gue do kon kidak kinari ahe do ngatubuki ay dia do asawang mga toy. Basa pesonari so ay dia do piaw in mana. Jadi si pasunang ma. Jadi lapatan na di bagasan ni ikon alani Yesus do, alani debata do. Dan orang juga tidak ada yang merasa hebat dan orang juga tidak ada yang merasa minder ataupun merasa rendah karena dia tidak memiliki apa-apa. Karena setiap orang berperan di dalam setiap kehidupan bergereja. Dangadong na egois, dangadong na gurudok na. Alai sudedo masih pelayanan roha. Ay holano do nasotabu guru ade. Molo guru kur adong, guru sikola adong, anggo guru dok dak tabun ade. Lak manang buah dok kamu, molo nung ngai dok guru dok. Lak di dia piot dak terpakai on. Molo guru dok. Molo guru sikola terpakai dope. Guru kur terpakai dope. Guru karate be terpakai dobe. Ala yang guru dok go dak terpakai. Laos di dia. Jalaon managabi ko barang tipologi tiruan nadinggan lahu membangun masyarakat yang damai sejahtera. Dan salah satu ciri-ciri daripada kerajaan adalah ketika dia sudah hidup di dalam kehidupan yang damai sejahtera. Dan cita-cita itu tercermin di dalam civil society, masyarakat madani yang beradab dalam membangun, menjalani, dan memaknai kehidupannya. Ibotojol mama, tujuanna mangulu. Ibotojol mama, tujuanna dihadirkan di bata di tonga-tonga nih portibion.
molo so diboto jolma mangalapati nguluna nang nabinoto bion. Dan dasar daripada semuanya itu karena dia mengimplementasikan firman Allah di dalam kehidupannya. Sistem sosial yang tumbuh berdasarkan prinsip moral yang menjamin keseimbangan antara kebebasan individu dengan kestabilan masyarakat. Civil society terbentuk bila ada kebersamaan dalam masyarakat yang sehati sejiwa, saroha sapikiran, adong pakilalana marsiurupan, sopola dipaksa. Di sodora berengota, adong makilala marsiurupan, sopola dipaksa. Maaf, dang pola ikon gabi si panggar-panggaron, ade. Alana nasi panggar-panggaron, olodo gabi manol soli. Hiado perai ingot tamu, sistem marlelang ade. Sadi sako, nasaunin na. Asokon ni siya ingihita bahin na. Nasaunin na. Sahak masa pitibu, luk may mana yun na. Itunggu mamuse, ay dia doin na. Ay alan ibawad doy siya, dak siya rohakuin, mana rupa ni. Ay wango puang, alan say pacik-pacing ko sa beriban, na itong huarwain na. Ay memang halak batakon, ninna halak batakon, napugus do sudi. Alay mo lumangamuk, namura do sudi. Bayakok kamu ma, holan 200 manang hola 70 meter rotanona di hitaan, alay gulu jolma, diula do marparkaro, sadia matuhor ni tanoon, mahit totorus na itong ido harohita na pugusin na. Hape, mo nang peiba na, dang say tuhor ni tano si 70 meteron, laho manggarar harugian nai, beda mau butiba, ade, baido dah. Sursar mapikiran. Iro mulu halak batak. Mulu merbeda. Halak batak ninna. Iba tudu-tudu do hamorauna. Neto koro. Nepugu sa warwain ni mana. Au songono dua udah. Asa botomu. Asa itadaho. Anak ni raja doinna. Habi botomu do anak ni raja. Mulu ni raja dan ulu merbeda. Iro dah. Jadi mula kita anak ni raja, sotung ulu hau merbeda. Mula dok kita buru ni raja, sotung ulu hau merbeda. Mula anak ni raja ikon rajado, pakata yonna. Mula buru ni raja ikon rajado, pabuat tononna. Alanido dang buya ajaran buru ni raja do anak ni raja. Alaniaha kehidupan sudah mendekati kesempurnaan. Jadi mulo tadok do hita anak ni raja do boru ni raja. Tahu lama. Ada hati yang terbuka untuk saling menolong tanpa terpaksa atau dipaksa. Dia tidak melihat siapa yang akan dia bantu, tetapi dia akan melihat muara daripada, akhir daripada setiap apa yang dia lakukan adalah bagi Tuhan. Ahana hupaheni, ahana ukulahoni, tude batadui. Ahana hupatupai dada tusani alai tude batadui luhutna terlumubi tabigi suara nitik-tik tanakin ima gerakan Rp1.000 nian gerakan Rp1.000 dari dok opuye porus si patu pauta Rp1.000 per hari alai marhite-hite kebijakan ni huriata tabaema papungu pelean ya di bagasan amplop sehali di bagasan sabulan. Dang si sukuno pola, buido sukunon buasa songoni, bisa saja. Alai unang gabi manudati hita lahu mangurupi, unang gabi manudati hita lahu pasauton ulauni, holan marhalia kaliang di partokaron. Jangan salahkan yang lalu lagi. Muluadong penasala ditikina na kana salpui basalpu mai alai nanaing tabereng 7 ludo ido kan bagabitui bahasalan ni baido resiko ni na mangulu ada tirangi setabi hiado hubege di sada ulaun nama tua songonon modding masahalak nama tua
Di perpudii ada orang so masuk tu pangapuon, di hamua kamanami inanami naliat nalulu. Molo tu ngadong, sida budabuan niamatan na tua-tuaon uju di ngoluna. Radedo hami paturehon. Dan gabi do honor rupani, berak boto-boto iba, imana doi, tuna mati mazalo, datung di kotsongoni kan, alai radedo hami paturehon. Yang kita maksudkan, mungkin ada kesalahan ataupun kesilapan atau apapun itu namanya pada waktu yang lalu. Dang holal lalak disihita mertokari gabi sosaut taula. Contoh, marsahi ima donga sari peniba. Naik ma kolesterol na. Ana ma huwa ho, sonna ci ulukuba, sonna burak isonin na. Hidu, betong kita mama. Relak ko na ima dah nakanek sonna tahu hubereng si panganoni bahu cacap binta mana. Atok tau mak atong lacuwak ko marubat. Si holo namar BT-BT mahita rupani tapasobu si honi. Songoni do bainok ta? Tidak. Naung dialang na tabui balu emak do songoni. Datung mukib bedohonon pakaluar. Udahun. Datung dohono be kan? Naung dialang ba dialang mak. Alai bohama bainon asa sehaton babino mamarubat. Sahalinari dah ate mulutung dialak iberek ko na tabui julusuk kunau ningom marupane. Julusuk kunau. Bahapola sukuno ko inna. Atik na bui manang dangal langommu mulutungal langommu be otik madah inna. Datung enggak dosongoni. Itu kan. Taringot tu natadok nakidoi na mangurubi dana pensiuni. Menyadari kebutuhan yang terpenuhi secara bersama akan membangun kedamaian, keamanan, kriminalitas akan semakin sedikit, adanya para pekerja yang hebat, pemimpin yang bersemangat. Manang bohabe dohonotta, ketika itu sudah kita kerjakan, siapapun akan mengerjakan pekerjaannya dengan kerja keras. ICP ulahonon na ulauni marhite-hite kerja keras. Huria nasasitong na ima bagian ni pembentukan civil society. Songon pisi ni HKBP, gabi pasu-pasu tu sadok portibion. Ima di dia iba marhuta gabi pasu-pasu. Terbuka tu haulion ni masyarakat marhite na olo bersimpati, berbagi. Dada gabi sebaliknya marhite penolakan terhadap orang lain. Nama rasing siak kita, bahkan nasosa ide siak kita. Pasidikon hadirion na eksklusif, menutup diri, pasiding diri alai naing gabi halak na terbuka. Ido diaturat tadi dok menjadi huria na dialogis, inklusif, menghargai perbedaan. Jalabui marsaur maradepon halak saluhut, menghargai perbedaan huhut mangatusi memahami taringo tu perbedaan itu sendiri. Daksai tihan budaya ni halak ate. Daksai tihan haporsian ni halak. Jolma nah betul-betul dia tidak banyak menyalahkan diri orang lain, tetapi dia lebih banyak membenahi dirinya sendiri. Om marihamu amang inang naing gabi patar di ganup parngoluan ni jolma. Lumobiakan naung pinaluan ni debata na hinokop ni debata di bagasan Kristus Yesus. Molo naung dilehod debata tu hita ganup na tapeopi. Dadaholan peniti paniamang inang. Alai huhu donaing pakiota lahu pahehehon mulu ni ganup jolma. Asa tutu songon nanidok ni debata suci barhami. Asa gabi pasu-pasu tu sadok portibion. Amin martang yang mahita. Jahoba debata amanami. Mauleate puji-pujian di pasahat rohanami tua dopanmu. Di bagasan minggu sadarion. Bilehoko dihami las ni roha. Marhite-hite parsauran pala di bagasan tikion. Upasahat hami pamujion nami marhite edde nang tangiang nami. Gabi hamuliau di guarmu mayali Tuhan. Tuhan debata manami sonang na itu tu akka huria na di bagasan sadani roha. Tarlubobi ma huria na parjului. Ima na naing gabi gobaran tuhami ganup. Manang di dia pihami maringanan, manang di dia pihami marhuria. Tarlumobi mali Tuhan di huriam HKBP Sutoyo nahu haholongi hamion. Anggiat
patar saroha sauluani di hami ganup marsada-sada makilala pabua dang dia dope nahu patu pahami di tonga-tonga ni huriaon alani gabe sailam masihol hami mangula hotsa alani gabe salaim margugu mahami laho mangula hotsa otik sosadia gugu nahu baik kami alayadong ma tarunami adong ma sumbangsih nami di tonga-tonga ni huriaon pargugui hami marhite-hite todim laho mangula hotsa li Tuhan asa marsangap nang goarmu di tonga-tonga ni portibion Tuhan debata amanami saluhut na pagkubasion di huriamon tuho mahu pasahat hami rajai rohadohot pikiran nami asa unang hadirion nami hupatu julu hami alai toktong maroham nasaut di tonga-tonga ni huriaon Tuhan debata upasahat hami manang akka pakobasioni asang giat pasauton mui hobbar tulomoni roham mardalan gabi pasu-pasu tu hami ganup jalabui hami gabi pasu-pasu tuakka nahumaliang mauliate di pasahat rohanami tuho ala dilehokkolas ni roha di keluarga di dongan nami marhite-hite haso sorang ni sahalak dak danak las rohana sida ala hipas dak danahi hipas nang natorasna o mana manogu-nogu natorasna ang giat boy diajari dak danaki tudalan lomoni roham magodang ibur-ibur magodang madak danaki di bagasan hatam tudongan nami napidda siat tonga-tongani huriaon tu huriam di inganan na asing tupa alani bagas nasida najumonok tu huriai o matoktong nama masu-masu nasida bahen mana sida gabe pasu-pasu di huria naung tinopot ni nasida patuduon na nasida ma parsitutuon ni nasida marhuria nang tuaka dongan nami na di bagasan persahiton na dirawat di Jabu dirawat di rumah sakit nang namadalani isolasi mandiri di wisma manang didia penasida nuaing maringanan pasu-pasu nasida unang loas lomos rohani nasida ali Tuhan jala doktong nasida bui makalasson padonganion medi nasida pasu-pasu ubat na pinangan na jala pasu-pasu tangan na mangurupi nasida unang loas nasida ali Tuhan madele alani parsahitoni molotung hacit pediai nasida alai sabam marohana sida laho madalanisa tuak kadongan nami namarlas niroha saminggu tujoloon marhite-hite ulang tahun diari hatu tubuh dohot di pardongan sarepeon ajar-ajari Tuhan laho mamaketiki na pinasahat mutu nasida asang giat dapotan roha nabisuk nasida marlas niroha sohari sonang sohari boribuan alai paingot toktong nasida asa unang dipatupa nasida las nirohani nasidai mangalobii sian naung niatur honmu alai toktong ma hobbar tu lomoni roham Tuhan debata amanami sahat di homa daging dohotot dinami holan mangasahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Huhut ma tapasahat peliata na parpudi imana di bagasan aplop laho mangurupi dana pensiun HKBP Maret de Mahita.
Tatang yakum mapeliata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroruan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo maiga beuap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asaho para siyak kami pelean on patibulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalamu terdahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguharmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua tongaw songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluat siap hari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Sadame jala jalo hamuma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Dihamunak kamanami nanami ruas ni huriatta namar minggu di bagas garijaon nang dihamuak kaman doh tamu inang ruas ni huriatta nama dohoti parmingguon manang namar minggu sian bagas nabi pasahaton nami ma tabi sian perhubas di parmingguon pukul 10 sada. Selamat hari Minggu madihita Tuhatta mana masu-masu oras madihita.